Ngaˬ na bon shehˉ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, ngaˬ hui chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve a naˍ luˉ corona a naˍ luˉ chi ngaˬ hui geh pehˇ la k'o, hk'aˬ hk'e g'a te hkanˍ caˇ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui hkehˇ la puiˉ ve, na e la puiˉ ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ a laˇ k'o, suh e puiˉ ve le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ shaˍ laꞈ g'oˍ teˇ g'aˇ htoꞈ ma laˇ taˍ ve htaꞈ k'awꞈ htoꞈ ma laˇ gaˇ ve mehˍ. Corona a naˍ luˉ ngaˬ hui hk'aw loꞈ la htaˇ k'o, awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ nyi leh nyiˇ nyi awˬ kaꞈ tiˉ k'o, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ hk'a daꞈ caˇ dawˬ gaˬ ve naˉ le. Oˇ hk'e awˬ kaꞈ nyi teˇ chiˉ maˇ hpehꞈ, k'awꞈ hk'aw a ciˉ gu ve, chi tcuhꞈ tcuhꞈ yehˇ naˍ ve hk'e a ciˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e le teˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ nyi teˇ nyi leh awˇ nyi teˇ nyi gaˬ la puiˉ law tiˉ k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve k'awꞈ hk'aw naˍ ve naˉ le, naˍ shaˉ taˆ ve hpehꞈ la ve yoˬ naˉ le. Maˇ oˬ ve awˬ peꞈ maˇ g'a ve awˬ corona a naˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ leh awˇ nyi teˇ nyi gaˬ la k'o, awˬ peꞈ maˇ g'a ve chi hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ ce. Ngaˇ nyi leh hkawꞈ nyi teˇ nyi gaˬ la puiˉ law k'o, naˍ shaˉ taˆ la ve naˉ le. Naˍ shaˉ taˆ la ve kaꞈ chi maˇ heˆ teˇ maˇ heˆ te leh teˇ ha hk'e taˆ la leh, ngaˬ hui awˬ to chiˆ la jaˇ ve naˉ le. Awˬ to chiˆ la ve peuˬ k'o, ngaˬ hui tcuhꞈ ve naˉ le. Tcuhꞈ ve kaꞈ ngaˬ hui tcuhꞈ yehˇ peˆ maˇ tawˆ tawehˆ te leh tcuhꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ naˉ le. Peuˬ k'o, huiˍ ve naˉ le, shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ ve hk'e hpehꞈ la leh, awˬ g'aˇ maˇ cawˬ ve oˇ hk'e hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ mehˍ. A naˍ hpehꞈ leh suhˍ nyi teˇ nyi gaˬ la tiˉ k'o, chi ve awˬ nyi teˇ nyi tiˉ k'o ngaˬ hui a yeˇ uiˍ ve awˬ nyi yoˬ ce. Chi ve awˬ nyi tiˉ k'o ngaˬ hui nyiˇ moˍ pehꞈ tawˆ la ve naˉ le. Nyiˇ moˍ pehꞈ tawˆ la leh, ngaˬ teˇ moˍ tiˉ k'o maˇ oˬ ve awˬ loˍ hkehˇ la puiˉ ve, suhˍ nyi gaˬ la k'o yawˇ hui chi shaˉ g'awˬ maˇ bvuhˆ ve, chi oˇ ve naˍ shaˉ taˆ ve loˍ hkehˇ la leh, chi hk'awꞈ nawˉ paˇ tiˉ k'o a shu hk'aw a shu hkehˇ la puiˉ ve chaw cawˬ ve naˉ le. Chi ve teˇ moˍ naˉ le. Hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ tiˉ k'o maˇ hkehˇ la la te leh, hiˉ nyi teˇ nyi k'awˇ nyi teˇ nyi gaˬ la k'o, shaˍ leuˉ leh naˍ shaˉ taˆ la leh, shaˍ leuˉ leh tcuhꞈ la ve naˉ le. Shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ bvuhˆ naˉ le. Shaˉ g'awˬ kaꞈ maˇ bvuhˆ ve oˇ hk'e hpehꞈ puiˉ la laˇ k'o, shuˉ yoˬ g'a taˆ ve chaw teˇ moˍ tawˆ la ve naˉ le. K'awˇ nyi gaˬ la tiˉ k'o ngaˬ hui maˇ oˬ ve awˬ chi shaˍ leuˉ leh chi corona naˍ hpehꞈ ve hk'awꞈ nawˉ paˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la ve naˉ le. Peuˬ k'o, 10 nyi leh 11 nyi gaˬ la tiˉ k'o, chi ngaˬ hui awˬ tsuhˇ hpoˆ htaꞈ naˉ le, ngaˬ hui daꞈ maˍ dawˆ nyi la tiˉ k'o, awˬ tsuhˇ hpoˆ hk'aw lo a naˍ hpehꞈ taˍ ve teˇ g'aˇ mawˬ ve yoˬ naˉ le. Naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ g'a mawˬ ve. Peuˬ k'o, ngaˬ hui maˇ oˬ ve, ngaˬ hui awˬ suhˍ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ haw maˇ g'a daꞈ ve oˇ hk'e hpehꞈ ve naˉ le, caˇ tuˬ teˇ g'aˇ maˇ caˇ gaˬ ve hpehꞈ la ve yoˬ mehˍ ce. Chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, maˇ oˬ ve teˇ g'uiˬ tiˉ k'o, shaˍ leuˉ leh chi a yeˇ uiˍ ve hk'a daꞈ g'a nyi cawˇ ve chaw naˬ hk'e hpehꞈ la ve yoˬ naˉ le. 13 nyi teˇ nyi leh 14 nyi gaˬ la tiˉ k'o, hkehˇ la ve naˍ shaˉ teˇ hpaˍ ce la leh, ngaˬ shaˉ g'awˬ sha la leh shuˉ yoˬ g'a yaꞈ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shuˉ yoˬ g'a yaꞈ leh hkehˇ la htawˇ kaꞈ ngaˬ chi tcuhꞈ ve leh awˬ peꞈ maˇ g'a ve chi cawˬ a tuˬ sheˍ ve yoˬ mehˍ ce. 15 nyi leh 16 nyi teˇ nyi gaˬ leh maˇ hkehˇ la ve chaw, maˇ na la ve chaw teˇ hpaˍ tiˉ k'o, nyi ma shiˍ luˬ leh kanˉ maˇ te ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve, peuˬ k'o awˬ laˇ shiˍ teˇ hpaˍ, chi awˬ tsuhˇ hpoˆ teˇ hpaˍ paˆ e puiˉ ve naˉ le, luˬ e puiˉ ve hpehꞈ la puiˉ ve yoˬ mehˍ. 17 nyi leh 19 nyi awˬ kaꞈ lo tiˉ k'o, maˇ oˬ ve suh ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ ve yoˬ mehˍ ce. Yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve corona naˍ hpehꞈ a laˇ k'o, ngaˬ hui g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ chi ve lehˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ maˇ shu daꞈ ve cawˬ puiˉ law htawˇ kaꞈ, hehˉ paˍ mvuhˇmiˬ Wuhan venˇ lo hpehꞈ taˍ ve chaw naˬ maˇ oˬ ve chaw teˇ hpaˍ g'a hkanˍ caˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ peuˬ te la leh meuˇ hk'a gaˬ nyi uiˍ laˇ ve awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ dawˇ cawˇ puiˉ law k'o, nyi ma sheˍ teˇ hpaˍ kaꞈ peꞈ taˉ laˇ sheˍ mehˍ. YouTube yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ YouTube lo kaꞈ ngaˬ ve awˬ ha ehˉ htaꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ kaꞈ law kaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ mehˍ.